owathi ngenye imini eve izwi waphakamisa isandla wayamkela inkosi. Nkosi yami. Ndingumntu olapha e-Oldton kodwa ikhaya lise-Lady Frey kuNdukilali. Ngingumgcina khona. Kodwa ubugcina busasebenzi. Kwangena uKristu empilweni yami. Kuba xa ndizawuthi ndingumgcina ndisazibambile izithethe zobugcina. Haleluya. Mabonke igama lenkosi. Mathathe ithuba ke ndibulise utata wethu osemafulweni. Ogama lakhe linguYehova. Elithi izwi lenkosi noba babini noba bathathu behlanganisene ngaye egameni lakhe uba ngwenani phakathi kwabo. Ngoko ke kusilungele sawuhlangana ngoba sihlanganiswe nguye. Ubeke into ezihlizweni zethu basizohlangana kule ndawo ngenjongo yokuba azothetha kuthi njengomzali. Haleluya. Kusilungele ke ukuba siqale ngaye ukumbulisa. Ndibulisa inkosi uYesu Kristu eyavumayo ngenye imini ixelele uba izawufa ngoba abantu eyobamela emhlabeni bekufuneke ibamele ngalo igazi lakhe. Ithi le nkosi xa izawuhamba iyalela abafundi bonke ithi kubo asoloko ndinani yonke imihla kude kupheliswe iphakade eli. Ngamanye amagama ukhona namhlanje kuyanyanzeleka ukuba siqale ngabo ukubalulisa sibanike imbeko. Haleluya. Mabonke igama lenkosi. Ndibulisa umoya oyingcwele owathi washiywa inkosi nayo ihamba ibheke ezulwini. Ngokubonakala uba iinhliziyo zaba bazalwane ngoku lo mntu bebeyame ngaye befunda kuye uyahamba yaye abanye babo abakaqondi kakuhle izinto abazifundisiweyo. Haleluya. Ithi ke ngoku inkosi andinishiyi kodwa kodwa ndinishiya nomthetheleli umoya wenyaniso ayawuthi uba amthumele kuni anifundise nezinye izinto enimele ukuba manizazi. Haleluya. Ngamanye amagama usheke nathi simele kumnika imbeko simbulise kuqala. Haleluya. Bathi abazalwane ngoba ndiyayicacisa lento omnye umzalwane uzawubuzwa bengayazi uba yintoni na esisithathu zigcwalise ubuthixo. Bathi abazalwane xa beme kule ndawo athi ndibulisa isithathu esigcwalisa ubuthixo. Senze ukuba kungabikho nto thina esiza kuyibuzwa sikuyo indlela enguYesu Kristu uThixo wethu amthobileyo uba masihambe ngayo olilizwi. Kungabikho nto singazukwazi ukuyiphendula kubantu abangayiqondiyo yonke into eqhubekayo. Haleluya. Ndibulise ke ibandla ngokubanzi. Ndibulise otata abakhulu abashiywe nebandla uba balijonge ngamaxesha onke ukwenzela uba lingalahleki. Haleluya. Ndibulise omama ngabantu bomthandazo. Kuthi sekubuhlungu kuthiwe oomama makabe banike ukutya, banike idolo ukutya kwabo. Mabonke igama lenkosi. Ndibulise ulutsha. Bantwana bam ningakuyeki ukuhamba nabazali benu iSunday school. Ngokubanzi nayo ndiyayibulisa egameni lenkosi uYesu Kristu uMnazaretha inkosi yamakhosi. Ndibulise ke i-present worship team ndithi bayetheni egameni lenkosi uYesu Kristu uMnazaretha inkosi yamakhosi. Haleluya. Ndimela nje apha ukuza komkela indwendwe noba ngaba mhlawumbi ungena kwenye inkonzo okwalo mzuzwana sakubiza ngoba ulindwendwe noba ungowalapha into nayo ukwenye country
okwalomzuzwana siza kubiza ngoba uyidwendwe. Hallelujah. Ngoba umuntu xa ngekomkelo akade azinze enze izinto ezenziwayo kwelo khaya. Hallelujah. Ndibulisa ke ngokubanzi abathandwayo inkosi. Odade umonakali nonke omama abasuka kwindawo ngendawo kwakunye nabo basuka kwezinye inkonzo. Ndinibulisa ngokukhethekileyo. Bazalwane njani zophosa nje amazwi abembalwa kuni thina abalapha ekhaya. Enkosi kuba uThixo evumile uba icebo likaThixo ngani malifezeke. Hallelujah. Athi amadoda amakhulu akuhlangana zisitsho ifoni macala onke kubonakala uba mayizoba lapha inhlangano navuma nabona uba manenze ngokothando lukaThixo. Hallelujah. Mabonge igama lenkosi uYesu Kristu. Amen. Ndithi ke ngoku ke khulula ibhanyi xa sigida apha uzame ugida uba kushushu ibeke phansi asikho secaweni apha. Hallelujah. Ezinye izinto saphinde sizicacise. Nkosi yakho. Izato mama khawuphinde uthi usithini Asula sule